Misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding limang misterios ning lungkut, ing mumunang misterios, ing pamanalangin nang Jesus king mulan ning Getsemani. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, uling maligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami at ibie mu pu kekami ing kapayapan. Ikaduang misteryo, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami at ibie mu kekami ing kapayapan. Ing katlung misteryo, ing pangakorona nang suksuk Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, Amen. Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami at ibie mu pu kekami ing kapayapan. Ing kapat a misteryo, ing pamusan nang Jesus king krus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami at ibie mu kekami ing kapayapan. Ing kalimang misteryo, ing pangapaku na at pangamate Jesus king krus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, amen, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami at ibie mu kekami ing kapayapan. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pemalaguan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, darulung keng mangatatangis keng karna ning lua. Nga manuwari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ning panlako mi keti sulip, pakit mi kekami i Jesus, a bunga ning masampat a atyan mu. O malugud a mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristo, ing Ginu tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekebutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu king uling pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan Rosario ning Indung Birhen Maria, apagras mi sana daptan ing kalamnan da, at lalu ming akamtan ing pengaku ra, king uli na mung Jesucristo ing Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Salutaris hostia, quae caeli pandis ostium, bella premunt hostilia, dare vult ferre auxilium, uni Trinoque Domino, sit sempiterna gloria. Civitam sine determino nobis donet in patria. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't Sablang puri't pasalamat, bibie ngan sa keka. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Pamuklat a panalangin, dapat pamanyal pa. Kaluguran ming Jesus, paniwalan mi ing sinabi mu, at ing sasabian na ning Indung Santa Iglesia, king atin kang tutu king Santisimo Sakramento. Ika i Jesus a mibait Belen, ing mibie-bie 30 banua Nazaret, ing miglakbe linakad darap at mayap. Ika ing banal a tinape, ikang mibata king maragul a kasakitan uli mi. Tinanggap mete king krus, sinubling miyuman ibat king kamatayan. Mitang ka king Santa Iglesia, minukyat banua, bang sumakup at matul king ketawan. Ikang lepitan ming pengangasan, bang saupan mu ke't dagdagan a kapaniwalan ampong sinta. E pasabi. Ining tula kung akayabe raka, kanita purian kung sinta mung alang sukad king ketawan. Kanita idaun ku keka Jesus ko, ing kapaglarinan king pamanyalangsang ning tau. Dapot, Makananu ku kayang gampanan iting banal a dapat? Ngening metung kung palpikasala, Jesus ku, yabe mu sa ining panalangin ku king keka. Idaun mu sa king Ibpa mung alang angga, itang bili ning pusu mu, neng susuglungan mu ining kakulangan ku. Dinan mu kung grasya, Ginu. Kanita, asabi kung parati keka, Jesus, mangamanu ka. Makiramdam ya ing alipan mu. Birhen a Indu ku, saupan mu kung dumalo king pusu ning anak mu, ketang santungan ning kalam ampong masampat a gawa. Makiabe ku keka, king pamanyampang mung parangal kaya. Maligayang angheles at santos ning banua, antabayanan yu kung samba king pusu nang Jesus, kekatang kakaluguran king Santisimo Sakramento. Espiritu, Santang maslag, ding pusu ming mipnung tamad, kulang lugud, alang lingap, patapangan mu sang mayap, patapangan mu sang mayap. Ume na ka, Espiritung Nuan, karing pusu sala panabang, grasyang dakal at kanuanan, ding pusu mi katmuan mu ngan, ding pusu mi katmuan mu ngan. Mamatula nyo daraing keka Ginu ining pagbitkil, batis ning bie at ning lugud, lunus kekami pagkalub, lunus kekami pagkalub. Ibpa, keka tayang purian, Anak at Espiritung Santong Nuan, ibie na sa kekatang ngan ing grasyang kekatang aduan, ing grasyang kekatang aduan. Panalangin a kapanyamban. Ginu, kukutang mi pu ninu pu ika, Dios a alang anggang kamalan, kanitang iting yatu kekang lalakaran nga mu, mawat ko't mirinan lagyu mu ngeni kekeng pakibaluan. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Damdam kayu, anak ku, magsalita ku't kekayu patutu. Yaku ing Dios at Dios yu. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mumuna at ing tauli, kanaku magmula at mapupus iti. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ngaku ing sulu ning yatu. Ninuman kekayu tuki gulut ku, bie na, mibalut ya king aslag ku. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Mayap a pastul yaku pin. Bulbul ding tupa ku, balu ku pin. Ika akikilala ra ka antimurin. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ngaku ing dalan, yaku ing katutuan, yaku ing bie. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku itang mamu at mababalug, bitbit ku at nekayan, mayumung kakung pusan. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pun at iko ring sanga ku, ninumang kanaku makipanagyu, bunga ra dakal at mayubu, nung ala ku alang akarapat yu. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pangasubling mie at ing tune bie. Ing kanaku maniwala at mabibie, mie yang e mapupus agyang anti ne bangke. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mabie tinape, bat banuang tinipan mi ne, ing kaku takmang dalise, ditmang penandit e mate. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing dinatang ban kakung irake, detang magimbut numabang mayap a pamibiebie. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Ari kung dinatang keti king yatu, magnasang manye tibe king anggang tutu. Nyo balang aldo abayan da kayu, anggaman king pangapupus ning iting yatu. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Ing anggang kakung isipan, ing sablang gawan ku't sabian, deti pu yayabe ko ngan, ketang sabla nang depatan. I Jesus, i Jesus, Jesus mung kaluguran, at keko, at keko, keko pu ibabie ko ngan. Dapat kapalsintan. Dios ko at kakatas-katasan a kayapan. Nanung tula ku nung pane ra kang liguran, ngeni man, agyang bina nang tauli, daptan mu pu ing amula ku ing lugud ku keka. Tutu kung pikakasaman itang panaun, ketang tiknangan da kang liguran. Makananu kung miras anggang anti keti, lubas ku ing sinta mu, e ku balu. At ika pu, Dios ko, makananu mu kung pibata. Salamat pu uling sidsad mu ku. Ngeni, buri ra kang luguran anggang-angga. Buri ku pa ing mate ku nung tuknangan da kang luguran. Ing grasyang aduan ku keka, metung ya mu. Aluguran da ka sana anggaman king kapilan. Ikang lugud a alang angga. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Ikang kanaku linugud minuna. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Ikang minutus kanakung luguran da ka. Kaluguran da ka, Ginu ku. King mabilug kung pusu. Kaluguran da ka, Ginu ku. King kabilugan ning kaladua ku. Kaluguran da ka, Ginu ku. King mabilug kung kaisipan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kabilugan ning kakung sikanan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning pibandian at dangalan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning sablang ligaya at pamagsaya. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat na pa ning kakung sarili. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat na pa ning ausan kung bandi ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat da pa ring kamaganakan at kakaluguran ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning anggang lelangan king banua at king sulip. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Bukud mung alang-alang keka. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Uling ika ing pun ning anggang mayap. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Uling ika ing mangaitulid king alang kapupusan a pakamal. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Sakali man e me penganaku kanaku ing banua. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Sakali man e me pematakut kanaku ing infierno. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Sakali man subukan mu ku king danup. pananup at kasakitan. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King kanawan at king kalukan. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King kapalaran at keyalang kalma. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King kalusugan at kapanamdaman. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King bie at king kamatayan. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King panaun at king alang anggang paintungul. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud da keka ring angeles banua. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud ning Birhen Maria keka. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud mu king kekang sarili manggaman king alang angga. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Manalangin tamu. Dios ku, miglalang at mengabus kanaku. Kaluguran da ka, balu kung e ra ka paliguran antimo ing sukat. Dagdagan mu sa iting kakung sinta, kanita ing mabilug kung pangatau, katawan, kaladua, pusu't kaisipan, lubus na kang aluguran ya nasa. Ginu ku, e ku pu dapat king dalu mu't kalawat, amanu mu ipagdiwat, ing lub ku mipakayap, amanu mu ipagdiwat, ing lub ku mipakayap. Ing pamakinabang king isip. Jesus ku, sasalpantaya ku king atin kang tune king Santisimo Sakramento. Kaluguran da ka king sablang nanu, at pagnasan da kang tanggapan kilub ning kaladua ku. Dapot anti ning e ra ka atanggap king sakramento ngeni, ume na ka mu kambe ning grasya mu king pusu ku. Kakaulan da ka anti waring atin na ka ken. Makiagum kung kabilugan keka. E mu sa paintulut ing kawani ku pa keka, ya nasa. Uling lelangan mu ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mibait ka para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa mu kung pakakaluluan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning pamamintu mu kang Maria ilang Jose. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning kabanalan mu inyang pabinyag ka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning amanu mung pamamakalulu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning turu mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binyan mu kung pag-asa king pamagbalik nang Magdalena. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binyan mu kung pag-asa ketang balikdan me i Pedro. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning patutu mu king mapalad a mapanako. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli nitang makatakut mung lasa para kaku king Getsemani. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangabatbat mu para kaku king asyas a batu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangakorona mung suksuk para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tinggap mu ing mate king krus ba mu kung iligtas. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye meng maging indu ku i Maria. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mirinan kung pag-asa keng pangasubli mung mebie. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang lugud mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me kaku ing maulagang kalam ning kasalpantayanan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tingka me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung pag-asa at lugud. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kakung pangabinyag. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling menatili ka king altar para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me ing sarili mu king pamakinabang. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pibata mu ku na ing dadalo ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning babie mung karatunan neng datang ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babie meng sakripisyo ning Santa Misa. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babalik mu ku keka neng malilili ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling patawaran mu kung pane king sakramento ning pamangumpisal. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dirinan mu kung takut at lungkut karing kasalanan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning saup mu king kamatayan king sakramento ning lanya. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung ministro ring saserdotes. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pamingwa me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring matua ku at kamaganak. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me ing pibale-bale ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring alimbawang mayap ding kaluguran ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalusugan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pagkapabie, pabie mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling liligtas mu ku king danup. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning mapalsinta mung pamaglingap. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalam mung e karaniwan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangasawiling tinulut mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamanyubuk mu bang mipakayap ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang kayapan mu at ala-ala. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling sidya me ing metung a lugal kaku karing banua. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamamilatan ding kekang santos. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Manalangin tamu. Pasalamatan da ka, alang-alang king anggang depat mu kaku. Lalu na, ibabie kung kapasalamatan ku king diwa mung pakalulu balang penandit. Ing mabilug kung pangatau at ing anggang kanaku. Bunga na ngan mapamakalulu mung lugud, Jesus ko, tanggapan mu iting pasalamat ku, kaybat ning makabang panaun. Karimla ku lub king kayapan mu, dapot ibat ngeni aingan ku king imbalang gawan ku, balang tibuk ning pusu ku, at imbalang pamisip ku, maging dapat yang pamipasalamat king anggang depat mu na kaku, ya nasa. Siwala nang Jesus, e ka manistilan, anak ku, ing dakal a kabiasnan, ba mu kung ganap apamatulan. Mahagyu na ing makapalsintan mu ku. Yagkas mu pin e panlelayan ngeni kaku ing buri mu. Antimo waring manasbuk ka king tune kakaluguran king mapamalayung Indu mu, o king malugud a kapatad ku. Tinggalang buri mung aduan kakung makarikil king kaninumang para mung tau. Ipasiag me lagyu, pengari me man sa kapatad o kakaluguran. Yagkas mu kabud ing nasa mung pagkalub ku ngeni karela. Mawad ka, mawad kang dakal, e ka mikakunung mamawad, pitutulan kung bina ring pusung malam, ing pamura ra pa king gamparang sarili, ing king aliwa, yagkas mu pin kaku panlelayan, makanyan man alandit man kunyari, at kitmuan kapakumbaban. Inggil karing kalulung kaladua, kalulung buri mung pamatulan, karing salunan, akakit mung magkakasakit, karing melili, imbut mung mituntun king mayap a dalan. Karing kakaluguran mung makawale at pita mung mibalik lang makiagum keka. Pakisabi mu ngan kaku kataya mung manghamanu, dapot amanu sang kakaluguran, amanung laus a lub at taimtim king pusu. Paganaka mu kaku itang kapangakuan kung mangkin king sablang panigapung manibat king pusu. E wari manibatan king pusu ing kayaduanan mung makarikil karetang tune palsinta ning pusu mu. At king kekang sarili, e mu imbutan ing kumit nanumang grasya. Isulat mu o itala nung buri mu king papil ing sablang kaministilan mu, at kabud me ilapit mangabasan king arap ku. Ipasiag mung matulid manandaman kang katas lub, kanwaring kasalanan, pamitutula king aluk ning laman at kaparangalan, ing ika, tumud sumala, kainggitan mu ing sabla, palis-palis ka lub at bande, uli nita, yaduan mu kabud kaku itang saup a e mu akayanan, ba mung asakwil yugse yang e mayap a kayasalan. E mu pagmarinayan kalulung kaladua, uling dakal at e pabilang karing banua, ring banal ampong mikakaragul a santo, a mig-asal mu naman anti kanyan kaniting atilu pa king yatu. Dapot, menagapu lang kitmuan kapakumbaban, at titak-titak, akabiasan dang leko iting marawak a kaniwan. E na ka man mikukaku nung mawad kaku, king ikayap na ning katawan mu't kaisipan, antimo alimbawa, ing kelan kapanamdaman o sakit, ing katandanan, ing masampat a bunga ning kapagalan mu, ing ibage-bage kapanintunan o pamag-aral, iting e gana-gana ibiaknan keka, at pagnasan kung yaduan kaku, dapot sang e makasumbagal. Nune bagkus makasulung king kekang kabanalan, at ngeni, nanu ing kaministilan mu, nanu ing sukat kung daptan a makakayap keka, a nung balu mu mu sana ing degula ning lub kung magkalam keka. Tinwara ring daralan mung nanu mang pigampan. Pagsulit mu sang salesayan kaku, nanu ing gigiagis king lub mu, nanu ing pagnasan mu, ing sansukat kung daptan king kakaluguran mung lalaki o babai, kakaluguran o pekapun, nanu naman nung ika sa ing daptan mu karela, at king kaku, e ka sa mari manandaman kapagnasan king ikapurit kaligaya ku. E mu naman imbutan ing dapat mung mayap karing para mung tau, karing kakaluguran mung tutung palsintan a nung misan lubus da kung kelingwan. Pasiag mu kaku ing buyut na't nais ning kapilubluban mu, itang matutus a buri mung kantan at nung nanu ing aligan mung paralan, ba mung akarasan. Yagkas mung patuyad kaku, nung e mibalayun o e mamungang mayap ing kapakayan mu, at saka ku naman sabian keka ing makapauli kanita. Ala ka waring paglugalan a sukat kung iparakil keka? Aku pin, anak ku, ing Ginu ra ding pusu ring tau, at bista man deti arapat da ing buri ra, darala ku la ring mipnung kayumuan, nu man karin ing buri kung sukat karela. Manandaman ka waring lugma o kaskublub? Isalita mu, isalita mung kaladuang malsimi, impun at sepu ning kalumbayan mu, ninung sinugat keka, ninung minye sindak at palyasa king pusu mu, ninu ing tinukis at milkara keka, lumapit ka, dumurut ka king pusu ku, pablasang atin yang matampang panulung makakayap keting sablang sugat ning keka. Ipasiag mu ngan pin kaku, bang keta nung mapus ka kanaku, ipatawad mu ngan ing sabla, kalingwan mu ing sabla, at ing maging tulid na niti, yapin ing makawili-wiling bendisyun ku. Atin ka waring pitatakutan? Manandaman ya galang lumbe ing kaladua mu, a e king alang uli ning alang sangkan a balu mu, e ka larung masisindakan? Manalig ka kaku, atiu ku keka, niku siping mu, akakit ku ing sabla, daramdaman ku ing sabla, at king balang oras e ra ka paimburisan. Panandaman mu wari retang taung sadyang malugud keka, ngening alang sangkan a matulid, mangalingwan la mangadarayu keka. Manalangin ka, manalangin ka uli niti, at e mu pikakunan ing mibalik a lalub keka, nge la rin makapatabat king dapat mung kabanalan. At ala na ka mang bage pitutulan a buring pabalu kaku. Bakit e mu ku irame king tula mu nung bibilang mu kung kakaluguran? Pasiag mu itang ibat napun o ibat king tauli tang pamiaduangan sabi, mekasaya o mekaligaya king pusu mu. Nung misan atin kang makauwiling dapat, mekadikit mung mengapaid ing insil a salupsupan. Ing marahil tinanggap kang masayang balita, metung a sulat a patuyab, lugud at kapalayawan, mekatalaru kang nanumang bage masulit talintingan, mikabyus ka king maragul a kaskupan, pawa ku ngang dapat iti, manggat peparakil keka. Ayo, itang king uli niti e mu pabatas kaku ing kapasalamatan, layun yagkas kung lubus a kapanaligan, antimo ing metung a penganak kang ibpa na. Salamat pu, Ibpa ku, salamat pu. Ing ganap a kapasalamatan mamunga kapilan man, bayu-bayung kalam, pablasang ing darapat mayap, buyut na't miablasanan ya o miatbanan. Ala na ka mang nanumang apangaku kaku. Talastas mu ing akakit me, bang ababasa ing kabulasan ning pusu mu. Ding tau malagwa lang piratnan, dapot ing Dios ali ya. Pakisabian mu kut ping e lilingaran, bitasa mu na king lub mu, nge na ka paitibi kanti ketang pamikasala. Ing isakwil mu ne itang bage makapanyaya keka. Ing e mu ne piyunan basa nitang librung mekagutgut king kaukulan mu. Ing e na ka naman mikaiduangan sabi ketang taung makaibie alinglangan king karatunan ning kaladua mu. Pakit ka galang masaya't misubli lub, layung makipanusig miyuman ketang taung anggang ngeni, lawen mu pang anting kaskal mu, uling likung depat na keka. Ngeni pin, anak ku, sublian mu ne itang sadya mung piyabalanan, ulian mu ne ring sakup mu, anak kaya, balikan mu ne ing kekang pipagaralan, dapot e mu sa kakalingwan iting 15 minutung masampat tang pamisabi, ikitang adua keting magdili-diling santuario, king ganang kagiwan mu, mikasang dapat katahimikan, suging kayasalan, matutus a karatunan, lubus a pamanusig king kaburian ning Dios at dalise lugud king parang tau. Palisintan me sa indu ku, ampat indu me man ing kasantu-santusan a Birhen, at subli ka sa keti bukas king lalu pang malugud a pusu, at lakwas ganap a lub sumuyu kaku, at bitasan mu naman king dasnan mu aldo-aldo king pusu ku, ing bayung lugud, bayung dapat a mayap, at bayung tula. Nanu pangaingan ku, Jesus, karagul mu kalam kaku, dumatun ka samban pusu ku, ilapit me king salu mu. Keti miraratun ku lu, kabang mamaling pusu ku, daing ku kaya bulung ku, king pusu ning Dios a Ginu ku. Dapat kapaglarinan at pamanaplak, Ginung mengabus karing kaladua. Makakubkub yang dine ining lupa ku, makasiklod ku pu king kakatas-katasan mung arapan, at darangat ko ring mata ku, kanyang magdili-diling tabernakulo. Anungnu ku dara ing bihag ning sinta ku, masaspak ya king sindak ining pusu ku. Ngening akakit ku ing pamangalingwan mi keka. Ika ing inatbus mu. Ngeni tatangalan kung mesayang ing maladaya mu. Mealang kabaldugan ing lasa't kamatayan mu, at mealimu re ing sinta mu. Dapot, pauli ning alang anggang panusig mu, paintulut mu pu, king ining aklis ku, yagum ku king keka. Ngening aldo iti, ining lua ku, king luang minagus karing mapamakalulung mata mu, king uli mi. King luang daya, abibunan ning dibinong pusu mu. Daralanginan da ka, o mayumung Jesus ko, uling ring e manalangin keka, at king sablang sikanan ning kaladua ku. Pagnasan da kang samban ampong pudyan, king sablang kisap ning aldo iti, at karing sablang sagrarios keti king yatu. Kambe ning maragul a lugud ning mapalsintang pusu mu, mukyat sang miras keka, Ginu ku, ing makalunus a gulisak ning kapamayaran at kasisian, a bubugtungan ning sindak kening magmigpil kung pusu. Uli ning kasalanan ku. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ding pengari ku, kapatad at kakaluguran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ning mabilug a yatu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapaliwasan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kamua at pamagtaniman. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kealan pamangiling at kapagkagalangan karing aldo Domingo at fiesta. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapanakawanan ampon dapat a e matulid. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kanawangan ampong eskandalo. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning keinan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamakundangan king parang tau. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring pamanyalansang king Santa Iglesia. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e pamanupad king pamagkulasyon. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding miasawa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kabandayan ding pengari. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e ra pamanupad ding anak king tungkul da. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyalansang king Santo Papa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kalapastanganan a mararapat karing obispos, saserdotes, relihiyosos at birhenes a makadaun king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran a mararapat karing kekang larawan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kealang galang karing pisamban. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning marok a pamangamit karing sakramentos. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding kasulatan a malmura king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning makapangilabut a kalalangan a daraptan da ring mialiwang sektas a sasalangsang king relihiyon Katolika. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring banal a urung sulung a lub. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring makasalanan a misasakwil king grasya. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring pakakalulung maghingalu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring sablang daralan kasakitan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Patawad ka, Ginu ku. At pakalulu kanitang lalung mangailangan king grasya mu. Ing aslag ding dibinung mata mu, e sana mikawang kaku kapilanman. Itan ikala me king pasbul ning tabernakulo, ining salawayan kung pusu. Daptan mu sa pu ing panamdaman ning makalulu nang api ning malasinta, at king pamangilala na king kayalan nang pasalamat, ampon king kapanalansangan a daraptan na, malaso ya king sindak, tumangis ya king luang daya, at mie yang magimate king sinta mu, ya nasa. Pamagtagulaling ning pamilya king kabanal-banalan a pusu nang Jesus. O kayumuyuan a Jesus, king mipnung kababan a lub, ani ke pu makasiklaud king malmung arapan. Ulitan mi ing pamagtagulaling ning kekeng pamilya king kekang kabanal-banalan a pusu, magkari ka sa kekami kapilanman, keka lubus at mabilug ing kekeng kapanaligan. Mananu sana ing kekang Espiritu, luban ne ing kekaming kaisipan, ing kekaming kapagnasan, ing kekaming amanu, at ing kekaming dapat. Bendisyunan mu la ding sablang karaptanan mi. Mabe ka sa king kekeng tula, king kekeng kapagsubukan, at king kekeng kapagalan. Ipagkalub mu ing lakwas da kang apalsintan at asuyuan alang likat. King kapamilatan ning kalinisnisan a pusu nang Maria, Reyna ning Kapayapan, italakad me ing kekang kayarian king kekeng bansa. Lungub ka't makiagum karing kekeng pamilya at gawan mu lang bandi mu. King kapamilatan ning masusing pamipag-ari king kabanal-banalan mung pusu, bang keta king malagwang panaun, bukud mung metung mung siwala ing maramdam karing kekeng pibale-bale. Mananu sana ing pamagtagumpe nang pusung Jesus, mipalsintan ya karing sablang karinan, minwanan ya't mipaligayan kapilan man. Dangalan at ligaya king kabanal-banalan a pusu nang Jesus at Maria. Kabanal-banalan a pusu nang Jesus, panwalu mu ding kekeng pamilya. Amen. O Jesus, pakiramdaman mu ku, mamaus la ring dakal a tau. Ibuklat me ing mal a pusu mu, karening inatbus mu, mayumung pusu, pusu nang Jesus, mipnu king lugud karing anggang tau. Gawan mu sana ding pusu ra malugud keka, malugud keka. Marangal kung Ginu. Saguli nang penandit ing tungkul ku king bie ku. Ume na na kung baklasan king arap mu, keti king Santisimo Sakramento. Kau kung magluat manatiling makiaduang sabi keka, at magpakasawa king karatunan ning lub mu. E la pasabi retang bage baluktut king bie ku, at balu ku, Jesus ku, pagnasan mung itulid alang-alang keka. Balu mu pu, Jesus ku, king kaluguran da ka. Dapot, anti na ning bukud ning dapat mung patutu kaniti, pangaku kung ulit-ulitan ing dapat kapalsintan keka, keti mu rin arapan mu, ipangaku ku. Ing dinan kung maragul a ulaga ing pribilehiyung malyari kung galamen ing kasalpantayanan Katoliko. Ipangaku ku, Ginu. King daptan kung mayap ing pangadi ku. Ipangaku ku, Ginu. King pane kung mie king kapaniwalan a atyu ku arap mu. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku iti king maralas a panalangin. Ipangaku ku, Ginu. King munye kung mayap a alimbawa. Ipangaku ku, Ginu. King maningat ku king miyalalalung pamanusisa. Ipangaku ku, Ginu. King ingatan ku ring mata ku. Ipangaku ku, Ginu. King malagwa kung yugse ring e mayap a kaisipan. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing kapibabatan. Ipangaku ku, Ginu. King sesen ku ing kayapan lub at kababan. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku ing pamangawat king sarili ku. Ipangaku ku, Ginu. King luguran ku ring maluka. Ipangaku ku, Ginu. King pamagsadya kung pasalamat mayap king patawad mu king kompesyon. Ipangaku ku, Ginu. King pagsabikan ku ing banal a pamakinabang. Ipangaku ku, Ginu. King gawa kung kapasalamatan a mipnung sinta. Ipangaku ku, Ginu. King ing Santa Misa yang maging sentro ning bie ku. Ipangaku ku, Ginu. King manatili kung tapat mung talasamba. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing tetagan at tibe lub. Ipangaku ku, Ginu. King ipanalangin ku ring makasalanan. Ipangaku ku, Ginu. King pamatulan da la ka king kapaliwasan da. Ipangaku ku, Ginu. King maglarin ku king kasalanan da. Ipangaku ku, Ginu. King lingapan kung maging tapat king kakung estado. Ipangaku ku, Ginu. King maralas da kang dalawan king Santisimo Sakramento. Ipangaku ku, Ginu. King mingat kung dakal king anyu ku arapan mu. Ipangaku ku, Ginu. King pakamalan king mal a Indu mu i Maria. Ipangaku ku, Ginu. King bilugan ku ing kapanaligan ku keka. Ipangaku ku, Ginu. King ibili ku ing anggang pamanenaya ku king pangaras ku banuang pupuntalan ku. Ipangaku ku, Ginu. King daptan ku ing mie ba kung mate ku kambe mu. Ipangaku ku, Ginu. Lubus ku pung ibabie reti keka, Jesus. Maluka lang tutu, dapat balu ku lalawe ka king sinta ning babie. Babo ning lamak ning babie, inya matula kung bina, yaku, musmus ku at alang ulaga. Inya bang atupad ko reti, manalig ku king mal mung grasya. Salabat ya ing tuksu, askalan na ku ning kagaga ku, at ipalbug na ku ning kaynan. Makatakut iti, nung e mu ing balu ku, ati ku siping sasalpantayanan ku nung magkapilit ku, e ku sukat tumakut king datang. Pablasang sapnan mu ku, at iti yang pamagtagumpe ku, Dios ku, mabnu ka pu kaku, ya nasa. Pero, kayu ne pa itang tantum aircon. Ano po? Kayu ne pa itang tantum aircon. Nabenta niya po lang. Bali, kailangan mo pong makibat ketang bayan niya po. Oo. Magkaiba yan, magnobena kang mayap a pastul, e. Ding tupak balu at kilala re ing pastul da. Pipilinan ta la ring pastul tamu, bobotu la ring lider tamu, dapat mayap lang pastul. E pastul a pabaya karing tupa. E pastul a mamangan karing tupa. Dapat mayap lang lider ding ibobotu tamu. E lider a balu da mu ing sarili rang interes, e lider ing alang masabal karing kekaldan. Manalangin ta pu ngeni para king metung a payapa, ligtas, at malinis a halalan. Litanya at panigapu karen pung balang panalangin ning kekong pakibat, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Dios Ibpa a miglalang kekami at king sabla. Pakaluluan mu kami. Dios a Talapangabus mi. Pakaluluan mu kami. Dios a Banal a Espiritu a pepabanal kekami. Pakaluluan mu kami. Banal a atlu, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Pakibat ta pu, ipanalangin mu kami. Ipanalangin mu kami. Banal a Maria. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Juan ing Talapaminyag. Ipanalangin mu kami. San Miguel, San Gabriel, at San Rafael. Ipanalangin yu kami. Ikayung sablang anghel. Ipanalangin yu kami. San Pedro at San Pablo. Ipanalangin yu kami. Ikayung sablang apostol. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Ikayung sablang banal a martir. Panalangin yu kami. San Oscar Romero. Panalangin mu kami. San Juan Pablong Kadua. Panalangin mu kami. San Pablong Kanam. Panalangin mu kami. Ikayung banal a meging pastul. Panalangin yu kami. San Fernando. Panalangin mu kami. San Luis at San ning Francia. Panalangin mu kami. Ikayung banal a meging lider. Panalangin yu kami. Santo Tomas More. Panalangin mu kami. Ikayung banal a meging politiku. Panalangin yu kami. Ikayung sablang banal a lalaki at babai. Panalangin yu kami. Pakibat tamu pu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, maging mapamakalulu ka. Ginu, pakalulu. Ban detang iboto mi retang atin takut king Dios. Ginu, pakalulu. Ban detang iboto mi retang atin masabal at lugud king bansa, probinsya at balen. Ginu, pakalulu. Ban deng iboto mi retang kagiwan at kabiasnan mamahala. Ginu, pakalulu. Ban detang iboto mi retang biasang mangasiwa. Ginu, pakalulu. Ban detang iboto mi retang biasang mangasiwa king sarili rang familia. Ginu, pakalulu. Ban detang iboto mi retang tapat karing asawa at anak da, aliwa retang alipan ning bisyu, sugal at droga. Ginu, pakalulu. Ban detang iboto mi retang ating integridad, aliwa retang asusuhulan at mipapaku pangaku. Ginu, pakalulu. Ban detang iboto mi retang masipag, gagamit king panaun, kagiwan at kayatinan da, king pamanupad karing tungkulan da, aliwa detang matamad. Ginu, pakalulu. Ban detang iboto mi retang matulid, aliwa retang mangurakut king kaban na ning balen, o misangkut kaya king katiwalan, o mesukul na pauli niti. Ginu, pakalulu. Ban detang iboto mi, aliwa retang sakim, magpakakwalta king maling paralan, at gagamit king posisyun da ban mipopular at mabandi. Ginu, pakalulu. Ban detang iboto mi retang atin palabra de honor, detang tutupad king sasabian da. Ginu, pakalulu. Ban detang iboto mi retang e mangabiran at pante-pante panlalawe king pamagdesisyun. Ginu, pakalulu. Ban detang iboto mi retang tutuki at mamintu king turu ning banal a kapulungan. Ginu, pakalulu. Ban detang iboto mi retang e laban king turu dikil king bie, retang laban king contraception, abortion, mercy killing, capital punishment at extrajudicial killings. Ginu, pakalulu. Ban detang iboto mi retang e laban king katuliran dikil king kasal at bie talasawa, retang laban king diborsyu o same-sex marriage. Ginu, pakalulu. Ban detang iboto mi retang e mitatalakad political dynasty, a buri ra mu ing pamilya ra ila namung mamahala. Ginu, pakalulu. Ban detang iboto ming senador, detang laban king charter change at federalism. Ginu, pakalulu. Banbanten ampon ipaglaban mi la ring boto mi. Ginu, pakalulu. Impung pakibat tamu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, ipakit mu kekami ing ganaka mu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Itas mi la keka ring pamisip ampon kapagnasan mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Pagkaluban mu kaming mayap a Kristianong lider a susuyu at e pasuyu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Pagkaluban mu kaming metung a payapa ampon matagumpeng alalan. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Pagkaluban mu kaming mapanyuring botante. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tairan mu la ring sabla king sala ning mayap a balita. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Pakibat ta pu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Ginung Dios mi, binye me kekami ing Anak mu antimong mayap a pastul mi at lupan mi king pamanyuyu karing tau. Itubud me ing Banal a Espiritu mu karing balang botante, ban aslagan na la kaisipan, ban sukilkilan na la konsensya retang mamisali king responsibilidad dang pamagboto. Retang paisilo king ditak a pamangan pera o pangaku, uli nita, mamisali mu naman king paintungulan da at ding anak da, at mamisali mu naman king dangalan da antimong memalen at Kristiano. Saupan mu kami sanang manalangin bayu magboto. Saupan mu kami sanang sumuri karing plataporma ning pamagmahala ra. Saupan mu kami sanang e paisaul king tuksu ning pangapopular, ning pangakilala, ning pangakakaluguran, ning pangakamag-anak, ning utang a lub, king pabor a tinggap. Ban detang iboto mi, ila retang tune magobra para king ikasaplala ring sabla, lalu na ring pakakalulu, ding alang kapanintunan, ding malalakwan, at ding alang upaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Tantum ergo sacramento veneremur cerdui et antiquum documentum novo sed attribuit. Praestet fides supplimentum sensuum defectui genitori, genitoque laus et jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestitisti eis. Omni delectamentum in se habetem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribuicimus ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iviter sentiamus. Qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. King dibinung kapurian, mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Banal a Espiritu ing Paraklito. Mipuri ing Banal a Espiritu king Paraklito. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligayang pangadalan a banua, kaladua't katawan. Mipuri ing maligayang pangadalan a banua, kaladua't katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. O Sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa ya keka, mibie ngan sa keka, O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Talakad ta pu. Bie ya Jesus, makapampan king tinape ning kanwanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslagan tara, pati na ring sablang bansa, miayo tamung mikulisak king Dios hostia kapurian. Lima nang dalan a banua, iting labuad Filipinas, magkabie ya king doktrina nang Kristong Anak ning Dios. Balen mapat kang Maria, bayu karing gintung mina, ting banding pakamalan na, ting banding ibat king krus. Luid ya i Jesus makapampan king tinape ning kanwanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslagan tara, pati na ring sablang bansa, miayo tamung mikulisak king Dios hostia kapurian. King lagyu ning Magnobena tana pu. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangapnu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan uling sabla kayaman ibatan. Papagpainawa na ku king malabung a dikut, king maglapo a danum, karin aku tatayrian, ya ing pastul ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandi ku. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangapnu king kakulangan ku kapilan man, e ku kagisanan uling sabla kaya manibatan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, mitipun ta ngeni ban gampanan ing nobena ta king pakamalan tang patrun ing Ginung Jesus a mayap a pastul. Kambe ning kekatang dapat kasalpantayanan, kapurian at pamanyawad saup, ipagkalub na sana ning malugud a Dios ing kayang grasya a papasyag na king kayaduanan na niting nobena. Abe-abe salpantaya tamu, ya ing mayap tang pastul a lilingap kekatamu at midadala king malabung a pastulan, at lalu na pang petunayan ing alang anggang lugud inyang dinau na ing bie na para kekatang kawan na. Kaniting masayang Paskua ning pamasubling mebie, adalit ta ing dapat tang kasalpantayanan king Korderong pete ra, at ngeni tinalakad ban isundu na ing keyang pamaglingap king keyang balayan. Dapat kasalpantayanan. Ginung Jesus, tiburan ning Ibpa, mikakaluku ing kasalpantayanan mi keka. Keka ing tune kalingapan, atyu na e na ke mangailangan nanuman. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Kristu Jesus, migligtas king meto ketawan, ing kasalpantayanan mi alang kabaldugan, nung e na genap ing kekang pangasubling mebie. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Ginung Jesus, mipangakung datang pang pasibayu king kasalpantayanan mi, papasyag ing pamanaya mi kaniti. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Panalangin king kawalung aldo. Ginung Jesus, metung kang taung maburi king tahimik, e talakainip king tahimik. Uling manikwa kang panibayung sikanan potang manahimik ka. Uli nita, madalas kang mumunta king tahimik a lugal, kayari mung sinuyu karing tau. Uling kanita ka makataid king Ibpa mung atyu banua. Turuanan mu kaming manahimik, Ginu. Saupan mu kaming abayanan da ka king katahimikan, ban ding maliswas ming kaladua at katawan, manakit lang karatunan. Potang mipandatun na kami, karin kami sisikan, ban sumuyu na kaming pasibayu karing kapatad ming mangailangan. Iti aduan mi, kayabe nang Jesus a Ginu mi. Amen. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Mapali lang mibadbaran ding Judio, ngarang mipapangutang, "Makananu nang aibie kekatamu ning taung iti ing keyang laman ban tang kanan, apangan?" Nganang Jesus karela, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, nung e ko mangan king laman ning Anak ning Tau at minum king daya na, e ko mikabie king sarili yu. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, atin yang bie alang angga. At pasublian keng mie king tauling aldo. Uling ing laman ku tune yang pamangan, at ing kanakung daya tune yang inuman. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, manatili ya kanaku, at aku manatili ku keya. Ing mabie Ibpa, tinubud na ku, at king uli na ibie-bie ku, anting mu naman ing mamangan kanaku, mibie-bie ya king uli ku. Iti ya ing tinapeng tinipang ibat banua, e ya anti king pengan ding pipumpunan yu at kaybat mete la. Ing mamangan king tinape iti mie ya kapilan man. Sinabi nang Jesus iti kilub ning sinagoga, inyang tuturu ya Capernaum. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Panalangin aldo-aldo. O malugud a Ibpa, karing kabilugan ming pusu at kaisipan, sasamban da ka at pasalamatan, uling pigkalub me ing bugtung mung Anak, ing telaga mung maging mayap ming pastul. Sasamban da ka at pupurian balang aldo ring bie mi, uling Ginu, kikilalanan mi ing kekang kayupayan at alang sangkan nung bakit ikaming kekang anak, milisya kami king dalan painturu keka. Uling ika ing pastul mi, e na ke mangailangan nanuman. Ginu, binili mu kami king mabayat a pagsubukan, uli ning kalamidad. Mebalisa ya ing kekang kawan, mikawakawani kami at mibili king maragul a kapikakunuan. Mesukat ing kekeng kapibabatan, mesubuk ke kasalpantayanan. Anti ke mung tupang melili, mesugat, menasakit, at mikawakawani. Dapot ngeni, ikit mi iti e anting kaparusan, nune kaniti mi pa lalung penandaman ing kekang kaingatan at masapsap a lugud. Uli nita, kikilalanan da ka bilang kekeng mayap a pastul. Leko mu ke man king sadya ming karinan, meging mapanganib ya, at pepamisanan mu na ke man king ligtas a lugal, ba mu keng lukuban king pali ning kekang lugud. Kanita naman, mepawi at milako ing kekaming pamag-alinlangan. Uling mitala king banal a kasulatan ing metung a mawala keka yang papanintunan. Uling ala kang buring mawale king kekang kawan. Tinipun mu kami keti king metung a lugal, nung nu mu papakit at bibiayan pasibayu ing kekeng kapanayan. Biklat mu kami isip at panimanman, antimong talatuki mu, at ngeni tutuburan ban ipasiag mi naman karing aliwa ming kapatad na metung kang malugud a Dios at tune mabie. Sasalpantayanan mi na atyu kang parati, lilingap kekami at pane magdala kekami king malabung a pastulan. Sumangin ding mapait ming karanasan, ipakiwari at itubud mu ke ngan sana, ban ikami ing maging sala karing atyu king karalumduman, ing tukud karing mitatakid, ing kalait karing malilili, ban ika mu ing mayap a pastul, ing menipun king mikawakawani mung balayan. Anyaran mi sana ing upaya ning kekang Banal a Espiritu. Ipagkalub mu sa ing kekaming kayadwanan, at ipanigapu mi kaniting nobena. Lalung-lalu na, ipanigapu mi, manatili ke sanang tapat king pamitalaga king kekang kasilbian keka. Metung a bage, a nung nu e kekang pamanaid at kaburian, malyari kaming malili, at e misadsad papunta keka. Inya, o mayap a pastul, karin ing kekeng patulunan, kekang pagkatiwala mi ing e gana-gana king bie. Atularan mi sana ing pamagdaun mung bie para karing kekang kawan, ba kaming maging karapat-dapat at talatuki at mituburan papunta king kaligtasan. King kekang pastulan, karin ing kekeng kapasnawan. King kekang lingap, tune kaming kumayap. King kekang lugud, miyubug kami king kekang kayarian, a nung nu ka mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ginung Jesus, ikang tinubud ning Ibpa, pastul a liningap at mekisanmetung king bie mi. Ika ing lilungan ning Espiritung Banal, bang upaya na kekami ipabal. Kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Amanu ning Dios, ikang mituburan bang manaral, pastul kang minye panaun, king pamanurung alang likat, bang pamibie-bie mitmung lugud daptan ming sukat, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Dios a makisanmetung, ikang mituburan bang magmisyun, pastul kang talapanipun karing mikawakawani, melilit, mebating, keka lang penintun, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. E na kami mangailangan nanuman, uling ika ing pastul ming nuan. King ligtas a kabilian, kekami mu yang daralanan. Makapasno, pipagpainawan, keka mu pang babantayan, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. O talasuyung migkasakit tamung lugud, keka yang ipakit. Pastul a megmalasakit, karing kekang kawan menakit. Kaligtasan karing linapit, karing maliligalig mayayalipit, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Pastul kang talataid karing taung mitatakid, pamarugmut tukud, kekami yang ibukud, karing mikakasalang kapatad, kekatang tuturuanan, patawad, gagawad, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Pastul kang tahimik, e ka talakainip, mapanalangin, mapanaya, kekami yang tiru't inanad, pamanaus king mayupaya, ban naman kekaming ibulus grasya karing talasalpantaya, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Ginung Dios, Jesus a sinubling mebie, alang anggang pastul a migdaun bie, tutukian at suging pialimbawanan king bie, king turu na't dapat pepakilala king pamamie mikakabie, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, ing Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Panalangin kambe nang Maria, Indung Talapatnube. O Ginu ming Jesus, ika ing tune ming dalan king ganap a kaligtasan. Pastul kang talataid king tune santungan. Sasalpantayanan mi na kambe nang Mariang Indu mung liningap keka, apakirasnan mu naman ing paintungulan mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kekami ing pakamalan mung Indu, uling e na alulan ing lugud na king meto yatu. Inya sa't penibala ne kekaming anak na, ing ampunan ya ing Indu ring mikabus. King keyang pakamal, Indu, miyanad kami. Karing alimbawa na, mebiasa kami. Karing panalangin na, grasya kakamtan mi. Painturu king kekang kayarian. Mitmu king kapanaligan, pasaup kami karing panalangin na. Indu mung liningap at Indu ming pakamalan. Ninu mo ta ing paimburis karing anak na, Indung manasakit king pamagkasakit da? Ninu mo ta ing sumese karing anak a luyung-luyung, anak a alang kapupuntalan? Ninu mo ta ing manuru karing anak a tinabug, milako gana at mikasala, nune ika Indung Birhen, kekaming talasaup at talapatnube? O Maria, Divina Pastora, miyubug kang Jesus a meging pastul mi at talapaglingap. Ipanalangin mu kami ban tune keng milapit kang Kristo. Saupan mu kami ban matatag ming arapan ing kapagsubukan a daranasan mi, at ban mibabata karing panalangin mi, balamu mo e mipapakibatan. Katataulian, patibayan mu ing kasalpantayanan mi, ban kanita ing bie mi midaun king tune sakripisyo alang tuknang pupuri at pasalamat king Dios Ibpa, kagum ning Banal a Espiritu, mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Indu ming talapatnube, ipanalangin mu kami. Pamupus a panalangin. O mapaglingap ming Ibpa, king pamidaun mi kaniting nobena, papasyag mi ing lubus kapasalamatan keka. Pigkalub me ing kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a king lugud na peparanas na at ikit mi ing metung yang pastul a minantabe king kekeng bie. Atatalastas mi na anggang ngening kasalukuyan, atyu la ring banal nang gamat alang tuknang maningat, manaid, tuturu, papakayap, papatahimik, manaru, at mamatawad. Deting panalangin a inapse mi at pagkapilitan ming daraun king kekaba ning pamagnobena mi, makasaup la sana king pamibayu ming pamitalaga karing kekeng sarili, pamilya, at komunidad. Tanggapan mi la sana ring grasyang pagkalub mu at ing pamagsadya mi king kapiestan ning kekang Anak a mayap a pastul. Lubus keng misasametung at mikakalugud king metung mung kawan. Babo ning sabla, papanatilian mu ke sanang makalukub king kekang pamanganlung ban kanita e ke milisya kapilan man king kawan a tinipu na, angga king idala na kami king alang anggang pastulan a pangaku na, angga man king alang angga. Amen. Ibat king kekaming sadyang lugal, bale na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e makapagal, likuan mi yang balen ming beitan. Kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu abe mi ya naman, king tula at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tatayid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Ngeni miras kami keni, Ginu, king bayung pastulang pinili mu. Akit mi sang parati ing lugud mu, tandanan mi ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tatayid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tatayid kekami. Pangadyan taya pu ing Regina Caeli. Tumula ka, Reyna ning banua. Aleluya. Pauli nang meging karapat-dapat kang mibait anti ing gigkas na. Aleluya. Ipanalangin mu ke king Dios. Aleluya. Magsaya ka tumula, o Birhen Maria. Aleluya. Manalangin tamu. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, pigkalub mu pung pepatulan ing mabilug a yatu. Apakirasnan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie ala nang kapupusan, king kapamilatan ning Birhen Mariang Indu na, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, bang manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi na ngeni keka ing balikdan mu kami mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makabulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitatukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, bang magobra kaniting kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung. Mikiabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kami kabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala ing kekatamung panalangin ding kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul, lalung-lalu na ring Barangay Potrero. Barangay Captain Rita Gagi, Mr. and Mrs. Conde Garcia, Mr. and Mrs. Paul Martin, Mr. and Mrs. Bernie Gopez, Mrs. Gina Yumul, Mr. and Mrs. Edwin Garcia, Mr. and Mrs. Abelardo David, Mrs. Teresita Hasmin, Mr. and Mrs. Mont Pamintuan, Mrs. Rufina Santiago, Mr. and Mrs. Michael Superal, Mr. and Mrs. Ruben Salalila, Mrs. Emily Aranya, Mr. and Mrs. Ederlito Serrano, Mr. and Mrs. Agapito Nicdao, Mrs. Domitila Kiambao, Cynthia Ching David, Mr. and Mrs. Sunny and Joan Lingat, Mr. and Mrs. Wilfredo Manalo, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan na naman pu Mrs. Violeta Pasion, Josie Escoto, Mr. and Mrs. Jerry Chongson, Mrs. Risa Santiago, Mrs. Rosana Escoto, at Mrs. Modesta de los Santos, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan da naman pu ri Mrs. Carmelita Garcia, Mr. David and Berlinda Guevara, Sydney and Sheena Marie Guevara, Mr. and Mrs. Erasmo and Loretta Kiambao, Mrs. Loretta Pineda, Mr. and Mrs. Rolly Gilas, Mrs. Elena Lumba, Mrs. Nelida Lorenzo and Tan Band, Violeta Di Malanta Gofes, Alvin and Ivy, Narciso and Shelly Garcia, Oscar, Natasha, Natalie, Nicole Bandoquillo, Mr. Paulino and Mrs. Nora Martin, Mark, Milky, Marvin and Mike Martin, Mr. Randy and Cheryl, Hazel Ann and Andre Salas, Mrs. Petronila Gofes, Jover Sarmiento, Vice Mayor Willie Balingit, Councilor Ener Lampa, JD Hison, Bong Matic, Dunlop Danganan, Emerita Ginto, Mr. and Mrs. Chris Santiago and family, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan da naman pu ring Mr. and Mrs. Rogelio Santiago, Mr. and Mrs. Manny Tolentino, Mrs. Ofelia Tolentino, Mr. and Mrs. Alvin Tolentino, Miss Ofelia Laksamana, Mrs. Belen San Angel, Mr. and Mrs. Mark and Kathy Lee, Mr. and Mrs. Arnold and Eileen Laksamana, Mr. and Mrs. Danilo and Fe Canlas, Miss Annelyn Canlas, Mr. and Mrs. Elmer and Diding Ibañez, Mr. and Mrs. Miguel and Nita Camarines, Junior and Ofelia Canlas, Romeo Garcia, Efren and Nora Canlas, Ernesto and Angelina Pasion, Mrs. Josefina Abanto, Mr. and Mrs. Edgardo Jr. Apau, king kayang safe travel, Mr. and Mrs. Almario Gopez, Mrs. Ludivina Gopez, Mrs. Marife Gopez, Henner and Vilma Pacho, Mr. and Mrs. Rogelio and Maria Yumul, Mrs. Leonora Santos, Mr. and Mrs. Rod and family, Mr. and Mrs. Jason and Rose Pascual, Mr. Alfredo Enriquez, Mrs. Sally Olalia, kambe da pu ring karelang pamilya. Mr. and Mrs. Januario Yumul, Mrs. Veronica Echenza, Mr. and Mrs. Romeo Lumba, Mrs. Rowena Nunez, Mrs. Leonora Santiago, Mr. and Mrs. Renato Bondoc, kambe da pu ring karelang pamilya, king birthday da ri Gavin Cohen Barrows, Athena Gopez, at Aiden Santiago. Kapasalamatan da naman pu ring apostolado ning panalangin, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Roman Dimabuyo, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez, Mr. and Mrs. Lamberto Liangco, Gloria Matic, Zenaida Pagcu, Prudencia Lagman, Gloria Gutierrez, Luz Angeles, Marina David, Ramona Cortez, Celia Rivera, Lourdes Tolentino, Berlina Lusung, Caridad David, Lani Manalo, Merlin Dimabuyo, Regina Cortez, Lolita Layu, Feli Sweet, Net Dimalanta, Teresita Cruz Pineda, Melania Nakpil, Lourdes Escoto, Flor Di Macali, Maria Macalino, Marita Calilung, Teodora Yalung, Beth Mendoza, Rosana Torres, Angela Reyes, Leonila Ramirez, Mr. and Mrs. Aristotel Raming, Nancy David, Yolanda Nakpil, Rosenda Songco, Rosalina Butio, Rita Luge, Aurora Yalung, Belen Dimabuyo, Mirna Gopez, Mr. and Mrs. Francis Dionisio, Caridad Butio, Luz Pasion, Erlinda Guevara, Alicia Yumul, Laila Batak, Lydia Salenga. Special intention ng Teofila Dizon, Susan Pamintuan, Maria Sikat, Leonila Sarmiento, kambe da pu ring karelang pamilya, at king malagwa nang kapaldanan Maria Baluyot C. Yabe tala naman pu king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Josephine Patdo Villarino, Ronald Levy and Clarice Tolentino, Mr. and Mrs. Angel Cunan, Mrs. Maria Banag, Mrs. Agnes Laksamana, Christian Jigger and Reyes Francesca Ducut, Rustica Nicdao, Corazon Angeles, Grace Mendoza, Rica Escoto, Mr. and Mrs. Peter Balois, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Henner and Frida Mercado, kambe da pu ring karelang pamilya. Special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Nestor and Delita Basilio, Nida Silvano, Emily Tapnio, Jennifer Martinez, kambe da pu ring karelang pamilya. King birthday nang Dolor Batas at Melanie Benedicto. At yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamu meyangu na bie, lalung-lalu na Emiliana king kayang first death anniversary, Herminio, Leonor, Noli Senior, Edwin, Norberto Junior, Demetrio, Alejandro Junior, Edgar, Roman, Joshua, Arsenio, Lourdes, Rosario, Gian Paul, Lydia, Juanita, Segundina, Javier, Bienvenido, Julio, Brigida, Manuel Senior, Milagros, Arturo Senior, Isabelita, Victor, Jesus, Isabel, Rosalina, Andres, Maida, Leonoria, Dominador, Richard, Arlene, Nicolas, Ricardo Senior, Jose, Seria, Paring, Vincent, Natividad king kayang death anniversary, Eduardo, Herbert, Romeo, Ramon, Andres, Luisa, Pepito, Pablo, Domingo, Leoncia, Danilo, Alejandro, Marner, Herman, Teofila, Lucio, Apolonia, Montano, Pelayo, Ines, Ernesto, Rudy, Apolonio, Maria, Pilar, Gloria, Domingo Senior, Anita, Ernesto, Emelita, Alvin, Constancio, Conchita, Elmer, Brian, Meliton, Karen, Andres, Asuncion, Teodora, Elizabeth, Marcelo, Epipania, Casimira, Jesse, Jesus, Aida, Rufina, Honorio, Gaudencio, Braulio, Marina, Helena, Jeremy, Luz, Ismael, Rafael, Josefina, Nicasio, Francisca, Marcela, Julio, Ethan, Zachary, Milagros, Oscar, Lina, Roque, Willie, Norberto, at ding sablang meangu na bie. Mayap a bengi pung pasibayu kekayu ngan. Atyu tana pu king kawalung aldo ning kekatamung novenario. Ing pung manimuna king kekatang kawalung aldo ning novenario, ya pin pu i Reberendo Padre Angel Gamboa, kura paroko ning Santo Cristo del Perdon Parish, City of San Fernando, Pampanga. Makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. I Saulo personal neng akairap i Kristo, ing pamiyarap da binayu ne ing kabilugan nang bie. Makapagbayu mu naman sana ing personal tamung pangayarap kang Kristo, at ing lugud na, ya sanang parating mantabe kekongan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, atyu tamu ngeni king kawalu nang aldo ning kekatamung nobenaryu, parangal king kekatamung patulunan, ing Ginu ing mayap a pastul. Makanta mu naman, makapasubali tayang panalangin ing kekatamung bansa kening daratang a eleksyon, mananu na sanang dinan na katamung payapa ampo pang credible elections ning Apung Ginu. Uling maralas tayang e akakit ing Ginu karing kekatamung kapatad at king Eukaristia, sisian tamu ngeni ing kekatamung kasalanan, ban keta maging marapat tamung magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ika ing peparala king Korderong karapat-dapat mangabus king meto ketawan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang mamaus king kekang kasuyuan karing taung pinili mu, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang babie tetagan at sikanan karing magobra para king kasalpantayanan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat king Eukaristia at king kayang presensya, angga na king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan na ning lugud ning Espiritu mu, ikami sanang tinakman king grasya ning pamanyubli nang mebie ning Anak mu, mibangun kaming mitmung tula king bayung bie. Iti aduan mi keka, O Dios, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kanitang i Saulo kasalukuyan nang susundu ing balak na ipapate no ngan ding alagad ning Ginu, migsarya ya king arapan ning matas a saserdote. Menyawad yang kasulatan pakilala keya karing sinagoga karin Damasco. Inawad ne iti ban keta mikakayupayan yang manyakap at midala Jerusalem karing sablang tutuntun king dalan ning Ginu, babai't lalaki. Ing pamaglakbe nang papunta Damasco, inyang malapit ne king siudad, bigla yang sinlag ing makapaturut keya ing metung a sala. Ketang pangasake na king kabayu, menabu ya king gabun, at dimdam ne ing metung a siwalang mamaus keya, ngana, "Saulo, Saulo, bakit liligaligan mu ku?" "Ninu ika, Ginu?" nganang kinutang. "Aku i Jesus a kekang liligaligan," ngana ning siwala. "Dapot ngeni mu rin mibangun ka at malaus king siudad. Karin sabian da keka ing sukat mung daptan." Ding kayabe nang maglakbe Saulo, tinuknang la, e la mekabulad. Dimdam de ing siwala, dapot ala lang ikit nanuman. Mibangun ya i Saulo at migmulagat ya, dapot ala yang bitasang akakit. Inya telan de gamat at tinaid de linub king Damasco. Kilub ning atlung aldo, e bitasang manakit. King kekaban da ring aldo reta, ala yang bitasang pengan o ininum. Karin Damasco ating metung a alagad a milagiwan Ananias. Menakit yang pamipatilip, a nung nu na sinabi ning Ginu keya, "Ananias." "Atyu ku keni, Ginu," nganang mekibat. Ing Ginu ngana keya, "Miblas ka at munta ka king kalye Matulid, at karin king bale nang Judas, pangutang me ing metung a tau Tarso a milagiwan Saulo. Manalangin ya, at king metung a papamipatilip, ikit neng linub king bale ing metung a lalaking milagiwan Ananias, at iti tingpak no king keyang buntuk ding gamat na, ban manakit yang pasibayu." "Ginu," nganang mekibat Ananias, "dakal no, Ginu, dakal no ring tau ring memalita tungkul king taung iti, dikil king sablang makatakut a panyaptan na karing pinili mu karin Jerusalem. At dinatang ya keti Damasco, bang magdalang kayupayan menibat karin, pamuntuk da ring saserdote, ban pandala ring sablang mamaus king lagyu mu." Dapot ngana keya ning Ginu, "Sulung munta ka, uling pinili keng sumuyu kanaku, ba neng ipabalu ing lagyu ku karing pagano ampon ari, at karing memalen ning Israel. Aku mismu pakilala ku keya ing sablang dalanan nang kasakitan alang-alang kanaku." Anya meko ya i Ananias at melaus ya ketang bale, at timpak no ring gamat na king buntuk nang Saulo. "Kapatad a Saulo," nganang migsalita, "ing Ginu ya ing mitubud kanaku, i Jesus a mismung pepakit keka king dalan kabang papunta ka keti. Tinubud na ku ban keti manakit na kang pasibayu, at mikatmuan ka king Banal a Espiritu." Kanita mu rin ding balamu kaliskis asan, menabu la karing mata nang Saulo, at menakit yang pasibayu. Mibangun ya, at pepabinyag ya. Inyang mekapangan ya, mibalik ing sikanan na. I Saulo menatili ya pang mapilan a aldo kambe ring alagad karin Damasco. Minta yang agad-agad karing sinagoga, at migmula yang menaral tungkul kang Jesus, ya ing Anak ning Dios, ngana karing tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Munta ko king mabilug a yatu, at ipanaral ye ing mayap a balita. Munta ko king mabilug a yatu, at ipanaral ye ing mayap a balita. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa, purian ye ikayung sablang tau, keti king yatu. Munta ko king mabilug a yatu, at ipanaral ye ing mayap a balita. Uling maragul ing lugud na kekatamu ngan, at ing keyang katapatan manatili king kapilan pa man. Munta ko king mabilug a yatu, at ipanaral ye ing mayap a balita. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Balu tamu king i Kristo tune yang mibangun ibat king kamatayan. Matagumpe Ari, balikdan mu keng mitmung ganaka. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Mapali lang mibadbaran ding Judio, ngarang mipapangutang, "Makananu nang aibie kekatamu ning taung iti ing keyang laman, ba tamung apangan?" Nganang Jesus karela, "Katutuan ing sasabian ku kekayu, nung e ko mangan king laman ning Anak ning Tau at minum king daya na, e ko mikabie king sarili yu. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, atin yang bie alang angga, at pasublian keng mie king tauling aldo. Uling ing laman ku, tune yang pamangan, at ing kanakung daya, tune yang inuman. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, manatili ya kanaku, at aku manatili ku kaya. Ing mabie Ibpa tinubud na ku, at king uli na mabibie ku. Antimu naman, ing mamangan kanaku mabibie ya king uli ku. Iti ya ing tinape tinipa ibat banua. E ya anti itang pengan da ring pipumpunan yu, at kebat mete la. Ing mangan kaniting tinape, mie ya kapilan man." Sinabi nang Jesus iti kilub ning sinagoga, inyang tuturu ya Capernao. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu naman. Happy Easter pu kekayu. Kumusta na ko pu? Mayap pu. Panamdam yu pu ba swerti kayu? E yu pu panamdam swerti kayu? Damalas la pala ring tau keni, ne pu. E mu pu, ikayung sinimba ngening eighth day o kawalu nang aldo ning kekatamung nobena, dapat ing panandam tamu swerte. Bakit? Kasi pu, e mu ing kawalu buri de ring Intsik. Ne pu, sabi da, swerte ya uling adwa la pu kanung mabilug a mipapatung. Ne pu, at potang mabilug, buri nang sabian, ne pu, lulub ing grasya. Ne pu, anya pin dapat, ne, ing panandam yu, swerte kayu. Pu, ulitan ku pu ngeni, panandam yu pu, swerte kayu. Dapat pu, ita ing panandam tamu. Pero ing kutang, nanu wari ing buri nang sabian potang swerte ka? Nanu wari ing buri nang sabian potang pinagpala ka? Nanu wari ing sabian potang pinili ka? Nandin e ku makibat. Kasi pota sabian yu, ay Among, dakal ku pu problema king bie ku, makananu kung swerte kanta? Ay Among, dakal utang. Dakal ku pa pu dapat bayaran, nya pin pu magnobena ku. Ne pu, kasi pu, aduan ku king Good Shepherd sana dinan na kung pera ban kanta abayad ku ring utang ku, nung nanu pa man pu ing pigagap king bie tamu. Pero pu, nung lawen yu, nung pekapakiramdaman ye ing kekatamu pung mumunang pamamasa, nanu pung sasabian na ning Ginu kang Ananias? Nganang makanyan, i Saulo ya ing pinili ku. Ya ing pinili ku para ipanaral ne ing lagyu ku karing pagano. Ya ing pinili ku ban ipanaral ne ing lagyu ku karing ari ampong prinsipi. Nganang makanyan. At karing Israelita. Pero, nganang makanyan ning Apung Ginu, pero, aku mu rin ing pakilala kaya nung nanu ing kasakitan a kailangan nang dalanan para king lagyu ku. Nanu pu ing buri nang sabian nita? Pota palang pinagpala ka, pota palang pinili ka, e na mu buring sabian nita komportable ka bie. E na mu pu buring sabian nita sitting pretty ka. Pu. Kayabe pala potang pinili ka, itang ika, ne pu, dumalan kang kasakitan. Pu. Ngeni, ing kutang kanyan, yapin pu ini, aba, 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 Among. O, makananu ita? Nung palang dumalan ku ring kasakitan, potang pinili ku, potang swerte ku, ne pu. E di, ya naman ing malas, ampo ing swerte. E ya pu kanta parehu ita. O dumalan ku naman kasakitan, Among. Paglokuan mu ku yata, Among, e. Pero pu ing pakibat yapin pu ini. Tandanan tamu pu, ing pangaswerte, ing pangapinili tamu, ing pangatangi tamu, e buri nang sabian, e tana dumalang kasakitan. Ali pu, dumalan at dumalan tamung kasakitan. Opo. Ninu mu pu waring sumabi kekayung e dumalang kasakitan? O ring pekamakwalta na keti king yatu, daralan la namang kasakitan. Ren nang pekamakwalta keti king yatu, mamublema la pa. Ika pang paldaksikaran na ning kakaluluan. O, keba buri mu, makahilata na ka mu. Ta pwede wari ita. Opo. O nanu pu ing diperensya mu? Nanu ing pamaniliwa na nitang pinili ampo pa itang e pinili, itang pinagpala ampo pa itang e pinagpala? Nanu ing pamanaliwa? Ing pakibat atyu ketang magsalita. Aku mismu, ngana ning Apung Ginu. Ing importante nanu pu, mumunang dili, ing importante, balu tamu, potang pinili na ka ning Apung Ginu, potang pinagpala na ka ning Apung Ginu, potang gewa na kang maswerte ning Apung Ginu, e na ka lakwan kapilan man. Amen? Ita pu ing sasabian na. Anya pin pu, nung apapansinan yu, ini pung debosyun a kekatamung gagawan ngeni, e mu pu First Friday ngeni. O, nya pin pu, mig-orasan ta kayu. E pu, o, e mu para king eleksyun, uling First Friday. Nanu pu ing sasabian tamu? Balang mumunang Biyernes ning bulan, papasyag tamu, e na katamu lalakwan ning Apung Ginu. At ngeni pung Kawalu nang aldo ning kekatamung nobena. Nanu pung sabian na? Itamu pwede tamung mako, itamu pwede tamung malili. Pero ing patulunan tamu, panintunan na katamu. Ya pin pu yan ing mayap a pastul. Anya pin pu, yan ing sasabian na. Pag pinili ka ng Diyos, kailanman hindi ka niya iiwanan. Kailanman hindi ka niya papabayaan. Kahit na pag ikaw ang lumayo sa Kanya, ang Panginoon hahanapin at hahanapin ka. Amen? Yan ing sasabian tamu, potang maswerte tamu. Agyang potang magkasakit tamu, agyang potang dakal ing ligalig king bie tamu, maswerte tamu pa murin, uling itamu, e tamu magdili-dili. Maswerte tamu pa murin, uling itamu, balu tamu, e na katamu lakwan ning mayap tamung pastul. E pu. Yan ing pasalamat tamu king Apung Ginu. E pu. Uling pinili na katamu, uli na ning gewa na katamung pinagpala ning Apung Ginu, uli na ning e na katamu lakwan ning Apung Ginu. Kadwa pung bage a dapat tamung lawen, ning kaypu ding aliwang tau, potang ila lalon da nung pinagpala la ba, nung swerte la ba, o nung pinili no ning Apung Ginu. Nanu? Mipagkalub mu itang aduan mu o ali? E pu. O. Potang mipagkalub, ay, bless ku mu. Pa-Thanksgiving Mass ku kasi itang inyawad ku, mibie ya. E makananu potang e mibie itang aduan mu? Buri nang sabian nita, e na ka blessed? Nandin pung abak, ne pu, miagkat ku pu, migaten kung pasibayu graduation na ning seminaryo. Bakit pu? Kasi pu, ita pung sibrista mi king parokya, aba, menakut ya pung medalya. Ne pu. Karin pung ikwa na, ya pu ing best thesis, ne pu. Ya pu ing Philosopher of the Year, ya pu. Cum laude ya pu, ya pu. At ya pa pu ing valedictorian ning klase da. Pero pu, ya pu, nabengi pu, minaus ya kanaku. Ya pu. Dimdam ku na pu ing tsismis, balu yu naman pu ing tsismis. Deng marites, mabilis la, ne pu? O. Dimdam ku na ing tsismis, balu ku no retang award. Nya pin kayaus na, aku pu mu pu nakasaya, aku makanyan kaya. "Oh, congratulations!" Ngaku makanyan. Nya pung maus ya. "Thank you po, Among." Aku makanyan. "Kapa, kapa, kapa," ngaku. "O, balamu Biyernes Santo ka yata," ngaku makanyan. "Kulang pa ba?" ngaku makanyan. "Nanu pa rugung medalya ing buri mu?" ngaku makanyan. "Ikwa mu na ing valedictorian, cum laude na ka, nanu pa?" "Among, kasi, Among, ikaw lang bang nag-iisa, Among?" "Oo, nandito ako sa kwarto ko. Bakit?" aku. "Kasi, Mong, hindi po ako na-recommend sa theology. 2 years daw, magre-regency ako." Tinuknang ku pung makanyan, kaybat sabi ku makanyan kaya, "O ngeni," ngaku makanyan kaya. "Nanu pu?" "O, malungkut ka," ngaku makanyan kaya. "Dahil hindi lang pinagkaloob yung gusto mo, malulungkot ka na? Nanu la retang aliwang grasyang tinggap mu? E pu, retang medalyang tinggap mu, e la pa ba dapat pasalamat king Apung Ginu ren?" Neng kayi pu kasi, na katamu kakitid panlalawe, kaluguran kung kapatad. Neng kayi pu ing kekatamu mung panlalawe nanu, dapat miyabie itang buri ku. E tanu mung aliwa ita ing buri nang bie keka ning Apung Ginu. Buri nang sabian nita, e na ka pinagpala. At tanu mung ing sasabian na ning Apung Ginu, e na naman keng e ne bie itang kekang buri. Pero e ne pa mu bie ngeni keka itang buri mu. Ban keta, potang ipagkalub ne keka itang buri mu, e pu, atin kang aliwang pamikatagun, ban kanta maging masaya ka. Ing problema, deng aliwa, ne pu, e da akakit ita. Mamalagwa lang mamalagwa. Ne pu, ding matua atin la pung aus kanita na anu pu, masaklo mata. Buri mu, itang buri mu mibie ya, pati na itang aliwa pa, akwa mu pa. Ne pu, dapat matuto kang mas maging masaya kung ano ang binigay sa'yo. Ne pu, mabiasa kang maging masaya. Ning kayi pu, pakalawen taya ing mayap a pastul. Ing mayap a pastul pu kanu, lakwan no retang 99 ban pantunan ne itang metung a mewala. Ing kutang ku, obat meko ya itang metung? E mu pu ing mayap a pastul, idala na na katamu man karing makapasno da numan. Ing mayap a pastul, idala na katamu nung nukarin malabung ing pastulan. Ot meko ya pa? E ku pu magtaka. Bakit? Kasi pu neng kayi, hindi tayo marunong maging masaya kung ano ang binagkaloob sa atin. Hindi tayo marunong maging masaya kung ano ang binigay sa atin. Anya pin pu, ngening kawalung aldo ning kekatamung nobenaryo, dapat pu yan ing dapat tamung balu. E tamu kakalingwan, agyang potang e mipagkalub itang kekatamung aduan, ne pu, dapat balu tamung ipasalamat detang grasyang mipagkalub kekatamu. Potagalang mas masanting ya pa itang grasyang binie na kesa ketang buri mu. Anya pin pu, yan ing kekatamu pung dapat lawan king bie tamu. Ne pu, sana mabiasa tamung maging matula karetang pigkalub kekatamu. Kebat pu katlu, ne pu, a bage dapat tamung lawen ngening kawalung aldo. Nanu pu ing sasabian na kekatamu ning Apung Ginu? Ana, ibie ke ing laman ku para mikabie ya ing yatu. Ibie ke ing laman ku ban kanta mikabie ya ing yatu. Ning kayi pu, pagtakan ku ini. Ne pu. Ing pamangan kekatamu, lalu na itamung Kapampangan, e ya mu pamate danup, ne pu. Kasi pu, nung pamate yang danup, kutang ku pu, ya pung maymay, daranup ya pa pu. Palage ku ali ne, ne pu. Kalupa ke pu kasi, malusug kami. Ne pu. E ne daranup siguru. Pero pu, asna ka importante, agyang potang maragul na ka kalupa mi, mabayat na ka, ne pu. Nanu, importante pa mu rin ing pamangan, ne? Manyaman ing mamangan, ne? Kutangan da kayu, e pu manyaman ing mamangan? Potang e na pu manyaman ing mamangan kekayu, dumayu kayu, atin kong COVID. Ne pu, e na ko pu kanta makalasa, nya pin, e manyaman ing mamangan kekayu. Pero pu, e mu manyaman ing mamangan. Lalu na itamu pung Kapampangan, pota pung manyaman ing pamangan. Pero pu, e ya kabud pamate danup, aku pin. Nanu pu? Ning kayi ing pamangan, kailangan ya ban kanta lumalam ing kekatang pamikwentuhan. E mu pu, pota pung miumpukan la ring mibabarkada. Pota pung miminum la. O bat ning kayi, menagkakam, tara keni minum tamu. Ot kailangan ing kutang nanu? Nanu ing pulutan? Ne pu. Deng aliwa, mas dakal la pa apapangan pulutan kesa keng inuman da. Ne pu. O, ning kayi naman pu, nanu? Ning kayi, asna na ka karakal pamangan king arapan mu, aliwa ka papamitan. Ne pu. O, kebat balamu agyang potang kanan mu itang atyung pamangan king arap mu, nanu pu? E ka kakabsi anggat e me apangan itang pamitan mu. Ne pu. Nya pin pu reng aliwa, nanu pu sabian da? Balamu naman kakagli ka. Bakit pu? Pota pung apangan me itang kekang pamitan a pamangan, nanu pu? Agyang metung ya mung subu, agyang ditak ya mu, ot balamu, kontentong-kontento ka ne, mipasno ka. Potang apangan me itang pamitan mung pamangan. Pu. Anya pin pu, nanu pu? Ing pamangan panintunan ya, pamitan ya. Ing pamangan palalaman na ing pamakiabe. At yan ing sasabian na kekatamu ning Apung Ginu. Nung ing pamangan a kakanan tamu para milamnan ya ing atyan tamu, panintunan taya ing kutang. Itamu pu kaya, balu tayang panintunan ing kekatang mayap a pastul? King bie tamu pu, neng kai anya malilili tamu, mipapadayu tamu king mayap tamung pastul. Bakit? E ta ne balung panintunan. E ta na balu potang mikakawani tamu kaya. E ta na balu potang mipapalaut tamu kaya. Anya pin pu nanung sasabian na, dapat itamu, balamu kalupa ning pamangan, pamitan taya ing Apung Ginu, panintunan taya. Kalupa na ning pamangan, dapat palalaman na ing relasyun tamu king karing kapara tamung tau. Uli na ning ing Ginu, babie na ing sarili na kekatamu. At nung ing Ginu atyu yu kekatamu, sasabian na kekatamu ning kekatang ebanghelyo, itamu mikabie tamung alang angga. Amen. Ing Ginu kukutnan na katamu ngeni king mismung kutang a kitang na karing keyang alagad. Ikayu, bisa kayu namang mako? Manalangin tamu keya, ban pasiknangan na ing mayna tamung kasalpantayanan. Nga tamung manalangin. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang ausan dang Kristianu ing karelang sarili, datang ya sana ing aldo a itagulaling da ing karelang sarili, antimo ing gewa nang San Pablo. Ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang pari, ating kasuyuan pastoral, manakit la sanang panaun siklaud king pamanalangin bang ayawad mitmung kababan king Ginu ing karagdagan king karelang kasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para karing urung sulung a lub king kasalpantayanan, mikasikanan la sanang makasupil karing sagabal a mililisya karela king pamangilala kang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang ausan dang Kristianu ing karelang sarili, dapot e balu ing kabaldugan ning karelang kasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para kekata ngan, kapilan man sana e ta bubulung laban king Ginung nune tanggapan ta la ring keyang amanu, kambe ning mabilug a kasalpantayanan at kapanaligan. Ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring sablang meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Ngeni aduan tamung sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, balu mi king ding kekang amanu, ila ring pagmulan na ning bie alang angga. Ipagkalub mu sanang tanggapan mi la kambe ning mapakumbabang kasalpantayanan at mitmung katapatan mi lang tuparan. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O mapamakalulung Ginu, papagbanalan mu la reting ain at bustan mung ing kekeng espiritual a sakripisyo gawa na kaming alang anggang ain keka. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginung kekatamung Dios. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da kang lubus king maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakripisyo Paskual mi ya. Keya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamagari ning pamikasala mepupus na, ing mipahamak a yatu mirinan yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit de ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngening pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampong pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kebat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka ampong pinuri, dinuang ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampong para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maulaing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo pampamanyubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal mung kapulungan a makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a Papa mi, Florentino a Obispu mi, Pasiano kekang Obispo Emerito, ampo pa ring sablang pari ampong diakono, at ing sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebie, at ding sablang meangu na bie, king pakalulu mu, idala mu ngan sana king masala mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing tapat nang esposo, kambe ra ring nuan mung apostol, kambe nang San Fernando at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka kekaba ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, o Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Kang Kristo tinggap taya ing Espiritu ning pangayampun, ngeni antimong anak ning Dios, mangangas tamung manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang pagsadyan mi ing nuan a kapanayan, ampong panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal mung kapulungan. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Antimong anak ning Dios ning kapayapan, pugayan taya ing metung at metung, king tanda ning pamisan metung antimong mikakapatad. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, sadsad na katamu sana king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon. Abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang iting Eukaristia a pigmasusyan mi bilang kapigaganakan king Anak mu, saupan na kaming sumulung king lugud. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu. Siklaud ta pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan ing tune magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamu pung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktot king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan, ba makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit, king pamaglinglang, ampong makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampong kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamu pung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampong maina, ila ring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisan metung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupan tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gubyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Ita ngan pu, pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botanti ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Kaniti pung kawalu nang aldo ning kekatang novena, pasalamatan tala pu ding talapagdaun kaniting misa, den pung kaparokya king Barangay Potrero. Palakpakan tala pu. At siyempre pu, uling mumunang Biyernes ne ning bulan, atyu la pu ring kekatang millennials. Den pung kekatamung apostolado ning panalangin. Palakpakan tala pu. Dakal pung dakal a salamat at kekayu ngan, apesitagun kaniting 8th day novena na ning kekatang Mayap a Pastul. Ing pung kekatamung kayabe ngening kabengian, kavikarya taya naman pu, at magpakadalubhasa yang kasalukuyan keng liturhiya. Ustu pung mikaka-doubts na ku, ustu pung mako-confuse na ku keng pung keraklan kagagawan keng liturgy, agad ku ne pung kulaitan, agad ku ne ngausan, "Among, makananu ya kasi ne? Among, makananu ya ining conflict a makanini, makanyan, pwede yang makanyan, pwede yang makanini." Aya pu ing kanakung guru, pota pung karas keng makanyan at su sinabi na na, ya pin na pu ita. Ing pung kura paroko na ning Santo Cristo del Perdon ning Villa Julita, ing kekatamu pung kakaluguran at kayabe king vikarya, ya mung Angel Amir Gamboa. Dakal pung dakal a salamat kekayu kaniting kabengian. Bukas pu ring kayantabe tamu at ding talapagdaun, ya pin pu ring Barangay Duat. Ing kayabe tamu pung manimuna king kekatang banal a misa, i Reverend Father Ramon Torres. Dakal pu salamat. Pasalamat ku naman pu kang Apung Mike king pamangumbira para king makiabe ku king novenaryo para king Mayap a Pastul. Palakpakan tayu pu ing parish priest tamu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu ning mayupayang tutung Dios, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume tamu king kapayapan nang Kristong sinubling mebie. Aleluya. Salamat king Dios. Aleluya.